Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School Channel, banɛ ruac ɛnɔ kɛ English phrase kɛnɛ do̱p rieni kɛ thok naath. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ phrase kä ti̱ti̱ ni cɔalkɛ kɛ do̱p rieni. Dee kɔn cɔl phrases kɛ ŋuan kɛ, dee kɔn moc kɛ S. Ɛn mɛ do̱p rieni ɛnɔ. Banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ luɔc kä thok naath gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe, kɛ mi cɛ tëë kɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc gua̱a̱th mi dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kiɛ kɛ yiëk ɛ pɛth. Bi kɔn a cu tok kɛ thok English phrases, bi kɔn kɛ naŋ kä do̱p rieni kɛ thok naath. So kɛn kɔn in bi kɔn focus thi̱n täm, canɛ tok. Mi ca wä nɛnɛ, I am very happy. I am very happy lun ɣöö di kɛ thok naath. Ɛn, dee kɔn gɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth. I am very happy. I am very happy. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ. Okay. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am very happy. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kärɛwdɛ. I am scared. I am scared. Mi lotdɛ jɛnɛ. Ɛn dual. Ɛn cɛ dual. Can lar nɔn. I am scared. Ɛn cɛ dual. Ɛn cɛ dual. Wanɛ kä diɔ̱ɔ̱diɛn. Don't be stupid. Mi ca don't be stupid, cɛ rɛ kɔn di tämɛ. Cu rɔ jakä duar. Na cu rɔ jakä duar, don't be stupid. Cu rɔ jakä duar kiɛ cu bia duar. Okay, dee kɔn lar gua̱th mi cu rɔ jakä duar. Don't be stupid. Tell me, mi lotdɛ tell me, lɛr yɛ. Lɛr yɛ ɣä. Lɛr yɛ ɣä. Ilar lɛr yɛ ɣä. Lun ni ɣöö di, tell me, lɛr yɛ ɣä. Ti kɔn kɛ you first. You first, mi lun ni ɣöö di, ji̱n kɛ nhiam. Kiɛ dee kɔ la you first, wir kɛ nhiam, dee kɔ la nɔnɔ, wir kɛ nhiam. Nɔnɔ, you first. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam, deri gɔr nɔnɔ. Mi ca wee be careful, be careful. Gua̱th mɛ, tit rɔ. Tit rɔ kiɛ guic gua̱th. Mi ca be careful, tit rɔ. Lun ɔ tit rɔ. Go away, go away mɛ, woc rɔɔdu. Woc rɔ. Nɔ, woc rɔ, go away, woc rɔ. Nɔ, mi jiök ran nɔ woc rɔ, jiök ni jɛ go away, woc rɔ. Go away, dee jiök cɛ rɔ jiɛn bä, jiɛn, go away, go, jiɛn. Dee la woc rɔ. Come here, come here, ber guɔmɛ. Come here, ber guɔmɛ. Ti kɔn kɛ, I don't believe you. I don't believe you. Cɛ rɛ kɛ I do not believe you. Mi lun ɣöö di. Ɛn cɛn ji̱, ɛn cɛn ji̱ ŋɛth di lar nɔnɔ. I don't believe you. Ɛn cɛn ji̱ ŋɛth, sorry. Nɛmɛ ɣä. Ɛn cɛn ji̱ ŋɛth di lar ɣöö di. I don't believe you. I do not believe you lun ɣöö di. Ɛn cɛn ji̱ ŋɛth. Okay. I am listening. I am listening lun ɣöö di. Ɛn liɛŋä jɛ. I'm listening. Ɛn liɛŋä. Okay. Di lar ɛn liɛŋä kiɛ ɛn liɛŋä jɛ. I'm listening. Okay. I'm listening simply. Ɛn liɛŋä. Diri gɔn ɛn liɛŋä. Ɛn, ɛn liɛŋä. I am listening. Ɛn liɛŋä. Don't lie. Don't lie. Gua̱th mɛni. Cu kac, kac. Tim ŋa̱c gua̱th nɛmɛ la nɛn, la na moc kɛ biɛl, biɛl mi gak kɛn duɔ̱ɔ̱r, nɔ. Mi gak duɔ̱ɔ̱r, duɔ̱ɔ̱r bi gua̱th thin mɔ. La lath kɛ cu, cu kac kac, don't lie, cu kac kac. Don't lie, cu kac kac. Ɛm rɔ diɛn ɛmɛ, be quick, be quick, lun ɣöö di, pɛthni, pɛthni, okay? Be quick, pɛthni. Wait a moment, wait a moment, lipni, lipni. Wait a moment. Lipni kiɛ lipni a mɛth. Wait a moment. Lipni kiɛ dee lar ɣöö di cuni. Cuni. Lipni kiɛ cuni lɛt kɛn deri kɛ use kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ thok naath. That is interesting. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. That is interesting. Lun ɣöö di nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wee let's meet, let's meet. Okay. Can jek. Ɛnɔnɔ, can jek. Can jek kiɛ can jek, okay? Let's meet. Can jek kiɛ can jek cual di? Let's meet. Rɔ̱diɛn mɛ, that is funny. That is funny. Lunɔ di? Nɔmɔ ɛ duŋ tokä. Tokä. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä, that is funny. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä kiɛ nɔmɔ mi dee tok dɔl kɛ jɛ. Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, I don't want it. I do not want it. I don't want it lunɔ di? Ɛn canɛ go̱r di lar, ɛn canɛ go̱r. I don't want it. Ɛn canɛ go̱r. Ɛn canɛ go̱r. I don't want it. Deri lar nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan, deri lar kɛ jɛ. Canɛ jɛ min tuɔk bɛ nikɛ tuk dee nyɔk, bɛ cua mi thiak thiak, okay? Canɛ min guath mɛ. Tuɔk ni jɛ kɛɛl. Okay. Canɛ tuɔk. Duɔ̱p rieni kɛ thok Naath ti̱ti̱ni, kɛ tin kɔn tin la kɛ thok kawai. Mi ca wä nɛnɛ. I am very happy. Ŋa̱t gɛr, bɛ gɛr kɛ mi dɔ̱diɛn, bɛ kulɛ gɔaa. Okay. I am very happy lunɔ di? Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am very happy. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I am scared. Ɛn cɛ dual. I am scared. Ɛn cɛ dual. Don't be stupid. Cu rɔ jakä duar. Tell me. Lɛr yɛ ɣä. You first. Ji̱n kɛ nhiam kiɛ wir kɛ nhiam. Deri nɔmɔ deri lar nɔnɔ. Ti kɔn kɛ be careful, tit rɔ. Go away, woc rɔ, or deri lar jiɛni. Come here, wir guɔmɛ. I don't believe you. Ɛn cɛn ji̱ ŋäth. I'm listening. Ɛn liɛŋä. Don't lie. Cu kac kac. Be quick. Pɛthni. Wait a moment. Li̱pni kiɛ deri lar nɔ cuni. Okay, cuni. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ that is interesting. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Ani lar nɔnɔ. Let's meet. Can jek kiɛ can jek. That is funny. Nɔmɔ ɛ duŋ tokä kiɛ mi gɔaa. I don't want it. Ɛn canɛ go̱r, ɛn canɛ go̱r. Bi go̱r nɔ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ɛn ban nyɔk jek kɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.